Bismillahirrahmanirrahim. As-siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Macam-macam. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya. Ada padanan sejarah. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar nglakoni. Ketika Umar dibantah, ya Umar, kenapa Anda sholat qiyam mulai secara berjamaah, bukankah ini bid'ah? Kemudian Sayyidina Umar nanti dituduh nopo? Bid'ah. Mulane kita mau kiai dituduh bid'ah, semenengae wong Umar dan sahabat dituduh nopo? Bid'ah. Jadi Jawa Umar ya enak. Umpama iki bid'ah, ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Orang saiki anu bid'ah kok disifati. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam gak Abu Jahal dituduh bid'ah. Wah, kena dituduh bid'ah, tenang ya, Kanjeng Nabi nanti dituduh nama bid'ah. Tapi Nabi ra didadili wa kullu bid'atin dolalah. Lha nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma yatihim min dzikrim mir rabbihim muhdatsah. Muhdatsah itu maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah. Qul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Kesidharane bid'ah itu barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut. Saiki wong rame-rame anggere gak ana persis nabi disebut. Iku sak goblok-goblokan iku sak kalah-kalah. Bid'ah ngeten sampeyan nak terangno. Bukan karena saya orang pesantren mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis dibanding sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini. Bid'ah itu yang mesti dolar, mesti sesat. Itu tadumat syariah yang berhadapan-hadapan dengan Allah. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari. Jadi bid'ah yang dolala itu yang istodam itu berhadapan-hadapan. Mulane darane Saddam Hussein, bapaknya jenenge itu Saddam. Saddam maknane tukang nyeruduk. Lha iku bapaknya kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang nopo? Nyeruduk. Wong Arab nak darani tukaran Saddam. Istidam maknane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing darani bid'ah dolala iku sing berhadapan-hadapan istidam, berhadapan-hadapan sama nak terima gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bisa. Nggih dalile gampang begini, ini hadis sahih. Kula boten bela NU, ora bela Muhammadiyah, ora bela siapa-siapa, ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Tidak ada yang saya bilang. Sahabat nanti, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah itidal. Nggih setelah nopo itidal. Sama nak itidal ngapa nopo? Misalnya Rabbana walakal hamdu terus milu samawati milah. Ya milu yo bid'ah Nabi macane milah. Kabeh riwayat itu Nabi macane milah. Mulane kalau di anak sini milah tasbih mergo Nabi macane Rabbana walakal hamdu. Hakadha fi jami' riwayat bi fathil hamzah. Terus dari Imam Nawawi wa jaza raful hamzah ala annaha sifatun. Nah kebetulan di Indonesia ku nakune iku seneng sing gampang dadi Rabbana walakal hamdu milu samawati mergo dadi naat ku nertipe luwe gampang, tapi riwayatnya milah. Berarti nak riwayatnya milah atau milu? Nah, repot. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya ada begitu, banter bisa. Rungokno tenan iki. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat selesai Nabi itu aqbala bi wajhi, Nabi balik kanan bertanya, "Ayyukum?" Yaqulu hadil kalimat. Siapa tadi yang melafazkan kalimat itu?
Itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat masalah, ini nggak ajarannya Nabi, kalimat kreatif. Wah, enggak, diam semua sahabat. Pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafadzkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, enggak, kok tidak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja, ada 12 malaikat. Yabtadiruna ayyuhum yaqudu awal. Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan kesusu nyatet di yang paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu. Wah, akhirnya sahabat anaga ya Rasulullah. Nah, artinya kan ada kalimat kreatif yang enggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau balik ini, Mas. Ada kalimat yang enggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu udah diajarkan, tapi dibenarkan. Mulane kula yakin wong Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, gawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibidakno. Nabi ora iso nulis berarti gawa pulpen. Oh, Nabi ora tau gawa Jalalain. Nah, Nabi gawa Jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng. Malah apa meneh gawa Samsung malah ora tau. Mosok Nabi Androidan kan. Aneh-aneh. Mulane ada ono mantasak lagi komen fawa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fawa minhum. Ora ono sing kiai kena cangkem elek nanya. Berarti nek wong kafir kelambinan, kowe aja kelambinan. Mergo ben gak serupa mbek wong kafir serupa terus dianggap padha wong kafir, nek wong kafir kelambinan, ora usah kelambinan. Nek wong Yahudi di dhuwit, ora usah di dhuwit. Suwe-suwe nak persis nek wong Yahudi abekan. Orang sabar berlebih, mau apa yang bermirip itu? Bid'ah Yahudi. Kalau dia sering debat dengan ekstrim. Maksudnya logika. Terus kedua riwayat ini juga di hadis Sahih. Ada sahabat entah saking gimana tidak tahu saya. Iso dicurigai lah. Pokoknya mati urip nak ngimami kul rakaat ula ya kul rakaat saniyah ya kul. Sampai Syariah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mereka tiap sholat itu kul. Notabene kulhu kan ibu rakaat ula tok tasaniyah tok itu ula ya kulhu saniyah. Jadi mati urip kul. Berhari-hari. Padahal dia itu imam masjid Kuba. Akhirnya sahabat-sahabat yang ngerok Quran itu komplain, ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo. Itu gimana ya Rasulullah? Ternyata terus salu kata Nabi ini di hadis Sahih salu. Coba dia tanya, dia hadirkan ke Rasulullah, kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu? Jawab pemuda tadi, di anha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah, tidak ada kepentingan pulau, kepentingan sinten-sinten. Di anha sifatullah. Fauhibbu an aqra'ahu. Makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, akhbirhu fa innahu yuhibbu. Kasih tahu dia Allah itu mencintai dia. Itu kan bagus sekali itu. Gak usah tabarok kulhu. Nah, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan, selalu kulhu itu tidak ajarannya. Dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Artinya agak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah sunnah. Kalau nggak pernah dilakukan Nabi, tidak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, malah ketoro, nak sing sidik-sidik itu bid'ah malah salah. Usul fikih malah nama-namani hadis itu diganti. Misalnya ngaten, niki sing persis teke hadis kula nu kapal. Ittaqun naro walau bisyikki tamrotin. Ketika Nabi kita praharan rokok itu serepote ra karuan. Fattaqun nar walau bisyikki tamrotin. Rokok itu iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. Sikun iku sigar ayo, tamrin kurma. Mbok kamus paling goblok maknane tamrin iku kurma. Saiki kira sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi walau bisyikki aruzin. Tapi nak ulama usul fikih nafsir bisi kita meroten bikutin pokoknya. Kod makanan yang jadi pokok di daerah situ kok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Lah nek ana sunah rasul kudu persis berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh
La takkiron najaratun lijaratiha walau fil sanasatin. Ki aja geman nyepelakno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ora usah sedekah mergo boten wedhus. Yo ora ono ulama makanya ulama usul fikih itu wajib diingeti. Nabi mewajibkan zakat ning tamer. Berarti Nabi wajibno zakat ning kut, ning makanan sing dadi makanan pokok. Dadi kata tamer digenti kut maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nek nuruti persis Nabi berarti beras ora wajib zakat. Mergo Nabi ora tau zakati. Suka-suka mbok antem kromo. Tapi ya kita ya terus musuhan terus biasa mah. Kulo ge biasa kaya ora ono. Wong kulo sing alim biasa. Kulo dituduh bid'ah tenang mau. Arti tenang kok kita anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa. Kita ora usah semangat, hujah ahli sunnah. Ora usah ngurus hujan biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Lane kulo suwun nek sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman moni wong Islam sing lagi susah. Iwa misalnya tarawih biasa, nak takoki tiyang tarawih sunat iki sunat, Ramadan bisa nek tarawih. Ya tapi tiyang niku mboten tarawih padahal ngeten-ngeten. Ya nah dene menawa ora tarawih umaya mergawe. Seperti itu izinan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kuwe malah jadi pangeran beruang apa kok hukumi ngomong iki. Nah, terus bapak dia ngoten nek ngomong brengkel sapa mbah aku dhewe ora pangeran, dadi ora mendesak ngukumi. Lan aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi bar ora wis dari bapak. Kita ini kan tidak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak akamul hakimin jika kita. Kan kita ini anak analis, tukang analisa iku ya mergo hasud, mergo drengki. Mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sedhik keberatan. Jajal kowe di rival kiai sing kiai ku sing makmum sithik terus kowe seneng. Lagar iku sing makmum sithik, kan ora senengi wong kiai iku. Nek sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ora akeh. Kabeh mbok ancam. Lan kula niku biasa traweh nek teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki seneng tak gandeng mak. Nek mboten udur, nek wonten udur ya pun traweh mak mesti dipaksa. Mosok ke Ramadan bisa enggak nek wonten udur ki prei ya. Ya perkara ini khas ulama itu sampai wajibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Ya napa? Mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Jadi azan de imam ku apik. Nah nek nuruti sunah Rasul lah. Nah ngono ora usah azan, mergo Nabi ku ora tahu. Edan kabeh tak dulu. Nek kepen persis Nabi ku jogeman azan, mergo Nabi gak tahu. Tidak. Terus gua jadi makmum, orang biku jadi. Terus piye tuh? Ya ada itu jadi ini. Berkualitas sunnah Nabi. Ane kalau tuh biasa mawon, sementing ojo maksiat. Mun nganti kulo sing dilarang Islam niku maksiat.